Policía puede recubrir con el tres mga granada y explosivo, mientras ta si sila lagas con el unwanted persona linamampang enante madrugada. Suspechado ya puede escapa con el autoridad. El jefe del Police Station 6 na Tetuan, el Police Superintendent Nonito Asdai, ya recibe información sale con el disyugente kay el wanted persona un tal Buda, ya puede mira ali na residencia del Ciudadana na Luciano Drive, Barangay de Mampang, mga 1:00 del madrugada. Enseguida si Asdai forma grupo junto con el Intel Operatives del su estación. Yaman junto también kanila el personal del SWAT team. Ya lleva con el warrant of arrest para poder arresta con el untal Gilbert Sebastian alias Buda. Mga 2:00 del madrugada. El tropa ya anda ali na Luciano Drive Mampang para el arresto del suspechao. Pero ya puede este escapa con el pulis. Ya puede ele deja con el subag na puerta del un casa na compound. Si Asdai llama con el bomb squad. Ya puede descubrir con el tres diferentes clases de granada y el un explosivo y cuantos mga bala de calibre 38. Con el mga explosivo y libal bomb squad para propio disposisyon. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.